اوكي مرحبا. معكم مي عبد النبي من دفعة ايورتا. اليوم بهذا الفيديو راح نحكي عن النيرفس سيستم. انا بهدول السلايدز فعليا جمعت شغلتين. اول شيء حطيت الليكتشر اللي بتحكي عن النيرفس سيستم اللي بتضم هذا الموضوع، وكمان لخصت او جمعت الانرفيشن او النيرف سبلاي لكل المسلز اللي اخذناهم. تمام، يعني المسلز او خليني بالاحرى المسلز المطلوب منا نعرف النيرف سبلاي تبعها حطيتها وجمعتها كلها بهدول السلايدز. وبس نبلش. بسم الله. اول اشي بدنا نعرف ايش هو النيرف سيستم. خلينا نعرفه على السريع. ايش دوره بالجسم، شو بيعمل؟ Okay, nervous system enables the body to react to continuous internal and external or environmental changes. يعني هو زي كأنه بتحكم أو بيعطي الجسم القدرة إنه يعطي ردات فعل للتغيرات داخلية خارجية بيئية whatever. Okay, it also controls and integrates various internal activities of the body. حلو، بتحكم بكمل internal activities. وكمان ال nervous system is divided structurally or functionally. وإحنا بهدول السلايدز رح نحكي بشكل أكتر أو بشكل أكبر عن ال structural okay division. طيب هلا ب structurally we mean the CNS and the PNS. حلو، central nervous system and the peripheral nervous system. Central nervous system is composed of the brain and the spinal cord. Brain enclosed بالskull و spinal cord وين موجود بالvertebral column. و spinal cord خلينا نحكي إنه هو it occupies the upper 2/3 of the vertebral column، يعني أول ثلثين. حلو. peripheral nervous system هما ال branches اللي بيطلعوا من both the brain and the spinal cord. هلا ال branches اللي بيطلعوا من البرين بنسميهم cranial nerves. spinal cord بنسميهم spinal nerves. هلا ال peripheral nervous system contains both sensory and motor neurons أو nerve cells هنحكي عنهم. طب هلا spinal cord spinal cord is a vital link between the brain and the rest of the body. ممتاز. اوكي، بنعرف انه هو بوصل للبرين مع كل البودي، بيساعد البرين انه يعطي branches لكل البودي. elongated cylindrical canal inside the vertebral column. حلو. extends from the base of the skull to the intervertebral disc between L1 L2 vertebrae. يعني زي ما حكينا هو بيمتد من السكال، من البرين the base of the skull قاعدة السكال ل L1 L2 ما بين L1 L2 vertebrae، يعني تقريبا أول ثلثين من الvertebral column. So it consists of two network of fibers بنسميهم plexus. إذن plexus هو عبارة عن network of nerves a web of nerves خلينا نحكي that runs from and to the limbs. بتكون spinal cord من two plexus. هدول ال plexus هم ال brachial plexus وال lumbosacral plexus. حلو. The brachial plexus is formed by the ventral rami of C5 ل C8 and T1 spinal nerves and the lower and upper halves of the C4 and T2. إيش يعني؟ يعني هو بضم من عند C4 خلينا نحكي ال upper part of C4 ل lower part of T2. هاد هو إيش بنسميه ال brachial plexus من عند C4 أو هو كاتب لي من C5 ل T1، بس بناخذ ال upper part أو ال lower part من ال C4 مع ال upper part من ال T2. ال lumbosacral plexus هم both lumbar plexus وال sacral plexus. يعني هي ال lumbar plexus اللي بال lumbar region وال sacral region هم بيطلع منهم sacral plexus. ال spinal segments، أنا إذا جبت ال spinal cord اوكي وقطعته قطع بناء على الانترفيرتبرال ديسكس اللي بمر فيهم، حيطلع معي 31 circular discs بنسميهم segments. يعني هدول القطع مثلا هاي قطعة بنسميها segment. تمام. هلا each segment تتكون من two parts اللي هم الوايت ماتر والجراي ماتر. الوايت ماتر برا والجراي ماتر هيو لجوا واغمى.
الجراي ماتر شكله زي الاتش لاتر او الباترفلاي، وبتكون من نيرف سيلز او نيورونز، وبناء على هيك راح نقسمه برضه لاسمين. هلا حنحكي عن الموضوع. الوايت ماتر لبرا وفي نيرف فايبرز. طيب gray matter is subdivided into two parts. الانتيريور هورن بنسميها الموتور اريا، والبوستيريور هورن بنسميه sensory area. هلا الانتيريور هورن بنسميه موتور اريا لانه فيه موتور سيلز. طيب والبوستيريور هورن sensory area لانه فيه sensory cells. هلا الموتور سيلز بالانتيريور هورن، تمام، ايش وظيفتهم؟ وظيفتهم انهم يعطوا motor impulses for contraction of skeletal muscles. motor cells بيعطوا اوامر، اوكي، بيتحكموا، هم بيعطوا. sensory area لا، بياخذوا receive sensory input. هلا بهاي الصوره هو مسمي لي الانتيريور هورن بالموتور بالفنترال هورن، والبوستيريور هورن مسميه دورسال، بس اختلاف مسميات. اوكي، بس الدورسال هو نفسه البوستيريور لانه فيه sensory neurons، والفنترال هو نفسه الانتيريور لانه فيه الموتور neurons. تمام، فهدول هم التو بارتس، هاي بارت وهاي بارت من الجراي ماتر. والدورسال هورن في او البوستيريور في sensory neurons، sensory cells receive sensory input، وال ventral horn اللي هي الانتيريور هورن فيها motor neurons give motor impulses for contraction of skeletal muscles واشياء تانية كمان. طيب السباينال نيرفز. spinal nerves بحكي لي انه each segment gives a pair of spinal nerve. شايفين هاي السيجمنت هاي، اوكي، تعطيني a pair، اوكي، هاي واحد هاي اثنين of spinal nerves. فبالتالي هم فعليا 31 سيجمنت حكينا عنهم، تمام. فالسباينال نيرفز كمحصله رح يكون عددهم احنا بهاي الصفحه رح يكون عددهم 62 نيرفز، تمام. Each segment gives a pair of spinal nerves، فهمنا. And each spinal nerve consists of anterior motor root and posterior sensory root. طبعا بحكي لي انه السيجمنت تعطيني a pair of spinal nerves، وكل spinal nerve فيهم two motor roots. okay I'm sorry ده شوي. Each spinal nerve consists of two roots بالأحرى two roots، motor root و sensory root. لأنه السباينال نيرف هاي اللي شايفينها هون، اوكي، هي ناتج ايش؟ ناتج السنسوري نيورونز اللي من هون والموتور نيورونز اللي من هون، يعني هي ميكست بالأحرى ما بين موتور وسنسوري نيورونز. اوكي، عشان نفهم هلا نروح على صورة ثانية بتفهمنا أكتر. Anterior motor root carry motor stimuli out of the motor cells at the anterior horn to the spinal nerves. Both posterior sensory roots bring sensations from the spinal nerves to the posterior horn cells. نفس وظيفة السيلز الموجودين بالانتيريور posterior horns. بحكي لي إنه الانتيريور في موتور أو بياخد الموتور stimuli out from the motor cells للspinal nerves. اوكي، لبرا، بيطلع لبرا للspinal nerves من الموتور cells للspinal nerves. البوستيريور عكسه، once انه sensory cells بياخدوا input فهو it brings sensations، اوكي، من الspinal nerves للposterior horn cells. هلا كمان مرة بحكي لي إنه spinal nerves they connect CNS with muscles, glands, sensory receptors in all parts of the body, named and numbered according to the region and level of the vertebral column from which they emerge. يعني named and numbered according to the region بناء على region lumbar, sacral, thoracic أو brachial أو cervical level T1, T2, C5 مثلا إلى آخره. Each nerve is layered by a thick layer of connective tissue. حلو. Each spinal nerve leads through its intervertebral foramen between two sequential vertebrae as a mixed nerve, motor and sensory. حلو، عشان نفهم هذا الحكي بحكي لي إنه السباينال نيرفز النيرف اللي بيطلع، أوكي، هو فعليا بيكون mixed ما بين sensory neurons و motor neurons. تمام، حلو. بس
هاي الجملة بس هيك تفهمني. بحكي لي outside the foramen it divides into two ramus يعني branch. the anterior ramus و posterior ramus both are mixed. ايش يعني؟ يعني هو لما يجي يطلع عند ال intervertebral foramen بصير له branching. اوكي هاي الصورة بتوضح أكتر. هاي ال intervertebral foramen، هاي ال spinal nerve. صار له أول ما طلع من ال intervertebral foramen اتقسم لا posterior ramus و anterior ramus. هاي ال anterior وهاي ال posterior بس. و both are mixed. ليه؟ لأنه أصلا هو mixed. تمام، نتيجة ال sensory اللي هون والmotor اللي هون. فلما يصير له dividing كمان رح يكون mixed. هلا احنا تقريبا هيك خلصنا الليكتشر اللي مطلوبة منكم من nervous system. هلا انا جمعت هون، حطيت المين nerves للupper limb وللlower limbs، وكمان جمعت المسلز اللي مطلوب منكم تعرفوا النيرف سبلاي تبعها. طيب نبلش بالمين nerves of the upper limb. على السريع نعرف انه ايش في اهم النيرفز الموجودين بهاي المنطقة. هم الاكسيلري نيرف. اوكي شوفوا كيف عم بلف تقريبا على الهيومرس، فهو فوق بضل. musculocutaneous nerve medial nerve بالنص ما بين الراديال نيرف اللي بيجي على جهة الراديوس والulnar نيرف اللي بيكون على جهة الألنا. تمام، إذا axillary nerve لفوق بلف هيك، الماسكولوكيتينس والميديان. اوكي radial nerve على جهة الراديوس والulnar nerve على جهة الألنا. lower limb في عنا أهم واحد وأكبر واحد السيارك نيرف، وطبعا هاي posterior view عشان السيارك نيرف ببين أوضح هون. هاي السيارك نيرف بصير له branching للتيبيال وفيبيولار نيرف، والتيبيال نيرف على جهة التيبيا يعني ميديال، والفيبيولار نيرف على جهة الفيبيولا وبيكون lateral. طيب هلا نحكي عن النيرف supply of the upper arm. اوكي بدي اعرف انه الupper arm فيها muscles، فيها anterior aspect وفيها posterior aspect. هلا الانتيريور aspect of the upper arm فيها 3 muscles، biceps هيها، والbrachialis هيها، وهاي العضلة الصغيرة اللي هي coracobrachialis. the 3 of them supplied by musculocutaneous nerve. هي musculocutaneous nerve. تمام. البوستيريور aspect اللي هو triceps، بس في عنا عضلة واحدة اسمها triceps، إلها 3 heads. تمام. supplied by the radial nerve. اوكي حلو. اذا الانتيريور aspect ال 3 muscles اللي هناك by musculocutaneous nerve، وال posterior aspect 1 muscle supplied by the radial nerve. هلا nerve supply of the forearm. الforearm نفس الاشي، فيها anterior aspect muscles وال muscles of the posterior aspect. هلا الانتيريور aspect مقسمين ل superficial middle and deep. superficial فيها 4 muscles، middle 1 muscle، deep 3 muscles all supplied by median nerve ما عدا 2 by ulnar nerve. هدول 2 found in the superficial layer and the deep layer. هي هون superficial 4 muscles all supplied by median ما عدا 1 by ulnar. middle كله median، deep median ما عدا 1 ulnar. إذن the anterior aspect of the forearm muscles all supplied by median nerve ما عدا 2 موجودين بالsuperficial والdeep by ulnar nerve. هاي صور بس بتوضح أكتر مع أسباق المسلز. أوكي superficial middle deep. بالsuperficial حكينا كلهم supplied by median nerve ما عدا حكالي اسم المسل flexor carpi ulnaris supplied by the ulnar nerve. هيها flexor carpi ulnaris هاي بالulnar nerve. middle هي عضلة واحدة وبرضه supplied by median nerve. deep كلهم by median nerve ما عدا flexor digitorum profundus هيها by the ulnar nerve. هلا ال posterior aspect برضو مقسمين ل 3 layers lateral superficial and deep all supplied by radial nerve ما في استثناءات. اوكي هم 12 عضلة كلهم supplied by the radial nerve. برضو هون بين لي بالصور اسماء العضلات اكثر. superficial lateral deep كلهم by the radial nerve.
طب هلا حنحكي عن البكتيريال ريجن او البريست ريجن. رح نعرف انه احنا بنعرف انه في 3 muscles بالبكتيريال ريجن: pectoralis major, minor and subclavius مطلوبين منكم. Subclavius supplied by the subclavian nerve, pectoralis major and minor by the medial and lateral pectoral nerves. هاي هي البكتيريالس ميجر. هاي المسل الفيدد شوي، اوكي، هاي لها 3 origins نحكي. هاي هي البكتيريالس minor, both supplied by the medial and lateral هيهم pectoral nerves. I'm sorry. والsubclavius مش مبينة هون كتير, but it's supplied by the subclavian nerve. Muscles connecting UL to vertebral column arranged in 2 layers: superficial, deep. طبعا أنا هون في أكتر من عضلة، هون في 3 تقريبا، هون في تقريبا 5 أو 6، بس أنا كتبت بس المطلوب منكم تعرفوا النيرف سبلاي تبعهم. فبالسوبرفيشال في عنا دلتويد. هاي الدلتويد مغطي الهيومرس، وإحنا حكينا إنه الأكسيلري نيرف هيك بلف على الهيومرس، it's supplied by the axillary nerve. حلو، إذا deltoid by the axillary nerve. والديب في عنا teres major وsupraspinatus. هاي supraspinatus okay supplied by the suprascapular nerve والinfraspinatus كمان من الديب. teres major supplied هي مش كتير مبينة هون، هي بتبين posterior اللي أكتر، بس it's supplied by the lower subscapular nerve. إذا deltoid axillary nerve, teres major من الديب layer بالlower subscapular nerve, and the supraspinatus by the suprascapular nerve. طيب هلا the layers of the anterior abdominal wall. بدي أعرف إنه all layers of the skin okay خلينا نحكي من السكن للبريتونيوم supplied by the lower 6 intercostal nerves and the first lumbar nerve. The lower 6 intercostal nerves يعني من T7 ل T12 والfirst lumbar 1 L1 هيا من T7 ل T12 هم lower 6 intercostal و L1 first lumbar nerve. هلا في regions هون بدنا نعرف بس النيرف سبلاي تبعها: الإبيجاستريك fossa supplied by T7, الumbilical region or level supplied by T10, a skin above and below the inguinal ligament supplied by L1 nerve. إذن الإبيجاستريك ب T7, الumbilical level or region بال T10, skin above and below the inguinal ligament, هذا الخط inguinal ligament by L1. Nerve supply of the esophagus, innervation of the muscular layers. esophagus بدي أعرف إنه في 2 layers صح، اللي هم الinner والouter. بحكي لي إنه الinnervation تبعهم بيكون بناء على الريجن، يعني الupper third بيكون voluntary، الميدل بيكون mixed، والlower بيكون involuntary. بس مش مطلوب أكتر من هيك يعني من الإسوفاجس. إذا الانرفيشن بدي أعرف إنه بناء على الريجن الupper third أوكي بيكون voluntary، أنا بقدر أتحكم بالبلع بهاي المنطقة، بقدر أبلع أو أرجعها حتى أوكي. يعني مش كل الناس بقدر يعمل هيك بس whatever. والميدل third بيكون mixed، يعني في voluntary في involuntary. والlower third يعني قريب من الستامك involuntary، خلاص بس تيجي توصل المعدة أنا مستحيل أقدر أرجعها. طيب هلا حنحكي عن nerve supply of the bladder. لقيت هاي الرسمة أول إشي كتير بتوضح، هلا حنشرحها. الأهم من هيك أول إشي نعرفه إنه urinary bladder is supplied by both SNS and ANS. SNS هو somatic nervous system and it's voluntary، والANS autonomic nervous system involuntary، أنا ما أقدر أتحكم فيه. طيب نحكي عن somatic control duodenal nerves. من وين جايين؟ اوكي شو الاوريجن تبعهم؟ هذا الاشي انتم مش مطالبين فيه، مش مهم، الاهم وين رايحين وشو دورهم.
السوماتيك كنترول او السوماتيك نيرفز as pudendal nerves بيكونوا بيروحوا للاكسترنال urethral sphincter. يعني هذا البورت الوحيد اللي الفولنتري اللي انا بقدر اتحكم فيه اللي هو الاكسترنال urethral sphincter. عدا عن هيك يعني الانترنال urethral sphincter مع البلادر نفسها الموسكيولار وول اوف ذا bladder انا ما بقدر اتحكم فيه عفوا. لانه it's supplied by the ANS and by ANS انا عم بحكي عن two parts of the ANS اللي هم السمباثيك والباراسمباثيك. again من وين جايين هذا الشيء مش مهم، مش مطالبين فيه، الأهم وين رايحين، يعني شو بيغذوا و شو دورهم. تمام. فهون برضو بحكي لي انه supplied by both ANS SNS. ANS parasympathetic sympathetic SNS pudendal nerves بيروح للاكسترنال urethral sphincter. هلا بدي اعرف شغله مهمه. اول شيء انه الباراسمباثيك والسمباثيك متى بيشتغلوا. يعني الباراسمباثيك بدنا نعرف بس شغله مهمه انه بيشتغل بالوضع اللي احنا بنكون مرتاحين فيه، بوضعنا الطبيعي. اوكي. الباراسمباثيك هو بيشتغل بيكون شغال. العكس تماما. يعني احنا مثلا نكون مثلا متوترين خايفين عم مثلا عم نركض من شغله معينه خايفين منها، اوكي سمباثيك هو اللي بيشتغل. فاحنا بس نكون مرتاحين، اوكي وضعنا تمام، ما في اشي مخوفنا، ما في ستريس، الباراسمباثيك بيشتغل. شو بيعمل؟ شو دوره؟ طيب it stimulates the contraction of the muscles of the bladder wall and relaxes the internal urethral sphincter and promotes emptying. يعني بيعمل contraction للmuscular wall of the bladder، اوكي، فبيصغر حجمها، ف بيعمل promotes للemptying، اوكي، فبيحفز انه يصير في emptying للبول. والشغله الثانيه اللي بيعملها انه بيعمل relaxation لهاي المنطقه، يعني بتتوسع، فبالتالي برضه بيحفز اخراج البول. تمام. اوكي. بينما السمباثيك بورت عكسه تماما. it relaxes the muscles of the bladder wall and stimulates the closure of the internal urethral sphincter and prevents emptying. يعني بيعمل relaxation لهاي المنطقة، اوكي، للmuscular wall of the bladder، فبالتالي بيزيد حجمها، ممكن يزيد حجمها، يعني البلادر بتصير تحتمل بول اكثر، تخزن اكثر، وبيعمل closure للinternal urethral sphincter، وبوث هدول الشغلتين بيعملوا preventing للemptying للبول. طيب نحكي هلا عن اللومبر plexus. طيب بدي اعرف شغله، انه الspinal nerves forms the lumbar plexus and originates from the 5 lumbar segments and exit the intervertebral foramen of the 5 lumbar vertebrae. زي كأنه هون بحكي لي هدول سطرين انه اللومبر plexus هم عباره عن 5 اوكي nerves بيطلعوا من مش 5 nerves، هم nerves web of nerves بيطلعوا من the first 5 او من ال 5 lumbar nerves. حلو. هلا ايش النيرفز اوكي ممكن انهم يطلعوا من اللومبر plexus؟ femoral nerve، obturator nerve، sciatic nerve هو lumbosacral، يعني بيطلع من اللومبر ومن الساكرال plexus. هدول الثلاث بهمونا هلا باللور لمب، حنحكي عن المسلز اللي بيغذوهم. اوكي اهم شيء نعرف انه الفيمورال نيرف بيطلع من L2 L3 and the upper part of L4 نفسه الobturator nerve، بينما sciatic nerve بيطلع من lower part of the L5 S1 2 3. طيب هلا femoral nerve هون بحكي لي انه it's for the extensors the anterior aspect of the thigh muscles. اوكي ايش بغذي؟ وين بروح؟ اوكي شو بيغذي؟ ايش العضلات اللي بيغذيها؟ بيروح للاكستنسرز للانتيريور اسبكت. هلا حنحكيهم. شو مساره؟ it passes deep the inguinal ligament to enter the thigh، بيكون ورا الانguinal ligament، اوكي هيك مساره عشان يروح للثاي muscles. الobturator nerve for adductors the medial aspect of the thigh، اوكي للمسلز اللي بيكونوا بالميديال aspect بنسميهم adductors. it enters the thigh through obturator foramen and the hip bone. اوكي حكينا انه femoral nerve بيكون ورا الانguinal ligament، الobturator nerve بفوت من الobturator foramen. الsciatic nerve it's the longest nerve وبيكون for flexors للposterior aspect of the thigh، بيغذي المنطقة الposterior من العضلات اللي بتكون بالposterior. تمام. nerve supply of the thigh muscles. هلا حنحكي عن anterior aspect medial aspect posterior aspect. تمام. هلا بالanterior aspect بدي اعرف انه في عنا 8 muscles all supplied by femoral nerve زي ما حكينا قبل شوي except for the
psoas it's supplied by the lumbar plexus. طيب بدي أعرف في هدول المسلز هم 8 rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedius. هدول بيكونوا as extend بيعملوا extend للknee joint whatever. sertorius, psoas, iliacus, pectaneus بيعملوا flexing للhip joint. ما علينا. بحكي لي إنه كلهم supplied by the femoral nerve ما عدا السوس من الفلكسر تبع الهيب جوينت supplied by the lumbar plexus. وهذا الاشي على فكرة مبين من الاوريجن تبعه، يعني هو هي السوس تمام جاية من عند ال 1 2 3 4 5 فهو supplied by the lumbar plexus بشكل عام. بالتفصيل أكتر ما بعرف بصراحة. طيب الميديال aspect all innervated by the obturator nerve except for the flexor part of the adductor magnus. هلا أنا بعرف أو بدي أعرف إنه الفور مسلز هم عبارة الفور مسلز الموجودين بالميديال aspect هم adductor longus, brevis, magnus, gracilis. أوكي. هلا الماجنس إله two parts الادكتور بارت والهامسترينج بارت. هلا بحكي لي هون إنه الادكتور بارت هو supplied by the obturator nerve. الهامسترينج بارت مش supplied by the obturator nerve, is supplied by the sciatic nerve. تمام. إذا برضو الميديال nerve في عنده استثناء بحكي لي إنه كله supplied by the obturator ما عدا الفليكسر بورت اللي هو نفسه الهامسترينج بورت of the adductor magnus supplied by the sciatic nerve. هاي هي المسلز of the medial aspect. بالنسبة للposterior aspect في عنا four muscles كلهم supplied by the sciatic nerve وبنسميهم hamstring muscles ومنهم الهامسترينج بورت of the adductor magnus اللي حكينا عنها قبل شوي. بس وهيك نكون خلصنا ويعطيك العافية.